díochait, a d'urbhla, conna sa tátu. Bhí mé ar an telefís maidin ar Ireland AM. Crack iontach leis na látharóirí, Martin agus Eric. Bringloid me cheanmháthair a bhí ann, mé a eicáil ar an telefís. Mar sin, bhí sé mothúchánach bheith ann leis an leabhar a spreag sí. Lá stoghlaí gruama is lia inniu I mbaile átha clia. Ach tá me cheach lán le lusanna na gréine, agus tá glundar ar mo chrí. Seachtain álín a bhí ann. Thínig mé a lán cópanna sa trád stóras, agus bíonn siad ag seachada ar fud an domhain. Rinne mé tafada don chlos leabhar de Gaeilge Gaid. Ba sé ar fáil ar an 3:20 de bhí dhearradh fómhair. Bhí seoladh leabhar agam Déardín. Oíche fíor speisialta a bhí againn. Ag céiliúradh na teanga, agus ag caint le clán, cairde agus daltaí. Buíochas ó chrí as an tacaíocht, spreaga agus grá. Tá sé os réalach me leabhar a eicáil fud fad na háite. Go háirithe, sna fuinneoga sna siopaí leabhar is fearlam. Is féidir leat de Gaeilge Gaid a phiocadh suas in éireann agus tharlár anois. Nó ordaigh cóip ar líne. Míle buíochas, Ísans, Mahol Seóirí, Sept Ireland, agus ma charadí leis, Suiriche. Thug sí óráid Granmhar agus focail ó chrí. Táim ag tanú go mór le do léirmheas agus de aiseolalas tar éis me leabhar a léamh. Cuir clúas ar tain do do bhúnseoir ar an radio an seachtain seo. Ba mé ar ais leis an 3 capital gen scéal an colla, an seachtain se thugan. Grá mór. Molly.